Lasi APHLC alam ke Horen Sing Bey than, lapen ke Dorsing Ronghang than. Lasi neli non media atum ta recording kori non. Recording kori non, Langhin Jaipong alongsi neli seme tangkang non. Seme lang nang kali. Jongsi, arjulo, jongsi J I Kathar haidet pen ne CM arpu pensi chiriya indetji, chiriya indetji. Jongsi Amarsing Tisso, jongsi namdet pulote ne CM arpu pensi chiriya indetji, MDC jongsi. Pensi neli seme ketang. Thantha bri, Karbi Anglong aphan pachobairi. Nanglitum ke Karbi Anglong ke rejected lo. Kali mana? Lasi Amarsing Tisso jongsi namdet pulote neke political life pensi neke chiriya election masi tutrelo. Ahok kalam si pulo. Mo ke nangtum 4 June arni si nangtum theklong. Amarsing Tisso, Karbi Anglong arat, Dima Hasao arat, West Karbi Anglong arat, alanglitum aphan kapehaiji aphan, puthot Narendra Modi aphan, Prime Minister kapemanji anghoi aphan, Amarsing Tisso aphan ta, laso ahirjume kipiji aphan, Karbi Anglong Dima Hasao arat atum inghong dinglo. Vote kipiji aphan. Kali mana nangtum lo tang aje. Lasi nangtum ahirjume pensi, nangtum cherap chetordun ajoine pensi, Karbi Anglong ahirjume ajoine si, neli pini seme ta tangphutlo, Amarsing Tisso jongsi namdet, Narendra Modi ji Prime Minister manmedet pulote ne CM arpu pen ta neli chethanpetpo pusi, waida klasa pen pachini ton bale ko. Lasi Amarsing Tisso haivekpo, Narendra Modi Prime Minister manvekpo, neli dak Jaipong kapathro klarlosi neli waida klasa pen neli arpu pachini. Lasi non kijosi Amarsing Tisso hai lama? Narendra Modi Prime Minister mane thulama? Narendra Modi puthot Prime Minister mane lama? BJP government do lama? Amarsing Tisso haivek lama? Amarsing Tisso MP